كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду 29-гӀа хьадис. عن أبي حسان قال: قلت لأبي هريرة رضي الله عنه. Абу Хьассанас баха, элира Абу ХӀурайрате: إنه قد مات لي ابنان. Шиъ кӀант велла сан. فما أنت محدثي عن رسول الله بحديث تطيب به أنفسنا عن موتانا. Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцур дарий ахь тхан дегнашна, тхан синонна паргӀат хир йолуш, тхан белла болчарна тӀера. То есть церах йолу и хало дӀайоккхуш, иштта хьадис дуьйцур дарий ахь? قال: نعم, цо элира: хӀаъ. صغارهم دعاميس الجنة. Кегийнаш белла болу уьш ялсамане чохь даӀамисаш бу уьш. ДаӀамис бохург хӀун ду? دعاميس الجنة аьлча, أي أنهم سياحون في الجنة, ялсамане чохь дӀасалелаш ду и делла кегий долу бераш. داخلون في منازلها, цу ялсамане чохь йолчу гӀишлонаш чу юхуш. لا يمنعون من موضع, цхьана меттехь чу ван препятствие ца хуьлу царна баха, чу ца дохкийча, юха ца туху уьш. كما أن الصبيان في الدنيا لا يمنعون من الدخول على الحرم. Бераш, масалан, дуьнен чохь долу бераш, кегий бераш, масалан, зударий болчу чу а буьту уьш. Цхьа аравала бохуш хӀума ца дуьйцу-кх. ولا يحتجب منهم أحد, царах цхьа къайла а ца лечкъаш, дӀа а ца лечкъаш. Иштта хьал ду боху ялсамане чохь болчеран а, уьш шайн луъучу чу а боьрхуш, иштта хьешаш ду и кегий бераш. دعاميس الجنة бохург и ду. И шайн луъучу хьешаш ду и кегий бераш ялсамане чохь. يتلقى أحدهم أباه أو قال أبويه. Церах цхьамма дуьхьал кхетар ву и шен деца, то есть къематдийнахь, я шен деца-ненаца. فيأخذ بثوبه. Цо схьалоцур ду шен ден-ненан коч, цунна бедарх тасалур ду и бер. أو قال بيده, я цунна куьйгах тасалур ду аьлла. كما آخذ أنا بصنفة ثوبك هذا. Ас хьан хӀара коша йист хьалоцуш ма-хиллара, иштта хьалоцур ю цара аьлла. فلا يتناهى أو قال فلا ينتهي. Уьш иштта и хьалаьцча дӀахоьцур яц цара уьш, حتى يدخله الله وأباه الجنة. АллахӀ Дала и бер ша а, шен да а ялсамане чу виггалц. Иштта тасалур ду-кх иза, цу куьйгах тасаделла, цу бедарх тасаделла, цу беро дӀахоьцур дац шен ден-ненан и коч, я тӀаккха шен ден-ненан куьг, дег. ДӀахоьцур дац цо, АллахӀ Дала уьш ялсамане чу биггалц. То есть шафаӀат ду кхузахь цу беро деш дерг шен дена, нанна. Цундела, хӀай шен кӀант, шен йоӀ елларг жима йолуш, гӀайгӀане ма хила. Собарах вохий ма хила, собарех йохий ма хила, ийманах вохий, йохий ма хила. ХӀокху хьадисо тӀенисдина вайна, шен бер делча, цу тӀехь собаре чекхваьлла волчу стаганна хуьлуш болу, хуьлуш йолу ял. ХӀунда аьлча и бераш делча, и бераш кхалхарца зер, иза уггар чӀогӀа доккха зер ду иза, чӀогӀа йоккха испытание ю иза. Дегнашна уггар халаниг ду иза. Даг чохь цӀе латочу хӀуманах ду иза. Цундела собаре чекхвалар эцу хьолехь, цунна ял иштта йоккха ю къематдийнахь. Иштта элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ما من الناس من مسلم يتوفى له ثلاث لم يبلغ الحنث. Нахах цхьа а бусулба стаг ма вац, шен кхо кӀант, шен кхо бер ду-кх вай кхелхина, гӀерамет хӀиттаза долу, совершеннолетие кхачанза хилла долу, إلا أدخله الله الجنة, АллахӀ Дала и ялсамане вохуьйтуш ю бай, بفضل رحمته إياهم, эцу берах бина болчу къинхетаман дуьхьа. Кхо кӀант я кхо бер шен делла волу стаг, цу собаре и чекхваьлча, АллахӀа шена белла болчу балан тӀехь, АллахӀ Дала эцу кегий берах къинхетам беш и да ялсамане чу, я и нана и шиъ ялсамане чу дохуьйтур ду. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дӀадаханчу дарсехь хьахийра иза. Элира: «أيما امرأة مات لها ثلاثة من الولد». Муьлхха а зуда шен кхо бер делла йолу, «كانوا حجابا من النار». Уьш жоьжахатех цунна хьиджаб хир ду-кх уьш. Пардо хир ду-кх и бераш цунна жоьжахати чу ца йохуьйтуш. قالت المرأة, зудчо элира: «واثنان», ши бер, хӀай Делан Элча. «واثنان», Элчано элира, ши бер а. Кхечу риваяташкахь деана, цхьаъ аьллехьара, цхьаъ а эр ма дара цо. Ялсамани чу вахар бахьана хили иза, жоьжахатех иштта ларвар бахьана а хили иза, и кегий кхелхина долу бераш. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, собаре чекх муха вер вац бусулба стаг? И собаре чекх ца валахь, и ял хир яц цунна. МуӀавия бин Къуррас баха шен дегара: цхьа стаг веара Элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен жима кӀант валош. Элчано элира цуьнга: «Дукха везий хьуна хьайн кӀант?» — аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, АллахӀана дукха везийла хьо, суна и сайн кӀант везаш ма-хиллара», — аьлла. Цул тӀаьхьа и стаг ца вогӀуш цхьа дикка хан яьлла, дӀавайра иза. Элчано элира: «Хьенех динчу кӀанто хӀун дина?» — аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, кхелхина и кӀант», — аьлла. И цунна и кӀант велла аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дега: «أما تحب ألا تأتي بابا من أبواب الجنة تستفتح إلا جاء يفتح لك؟» Хьуна ца деза, элира цо, хьуна ца лаьа, муьлххачу ялсаманин неӀарга вахча а, хьуна и ялсаманин неӀ хьайоьллуш а, вогӀур, и вогӀург хилар ца деза хьуна аьлла. То есть и кӀант. То есть дера деза, цхьанна дукха дезаш хӀума ду иза, шен кӀант шен ялсаманин неӀ хьайиллина ша ялсамани чу вига муьлххачу ялсаманин неӀарх. ТӀаккха цхьаболчара: «ХӀай Делан Элча, цуьнца къаьстина ду иза, я массочу нахана ду иза иштта?» — аьлла. «بل لكلكم», — элира Элчано, мелхо а шуна массарна а ду иза аьлла. Иштта дийцина Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يقال للوالدان يوم القيامة». Дега а, ненига а эр ду къематдийнахь: «ادخلا الجنة», ялсамани чу гӀо аьлла. Цара эр ду: «ХӀай тхан, хӀай сан Дела, حتى يدخل آباؤنا وأمهاتنا», то есть للوالدان, аьлча للولدان, للولدان, то есть, субхьаналлахӀ. Берашка эр ду ялсамани чу гӀо аьлла. Цу бераша эр ду: «ХӀай тхан Дела, حتى يدخل آباؤنا وأمهاتنا». Тхан дай а, наной а цу чу даххалц. То есть, эс чу даххалц гӀур дац тхо аьлла. Юха эр ду АллахӀ Дала цаьрга: «ما لي أراهم محبنطئين». Суна уьш тӀаьхьасеташ ма го аьлла. «ادخلوا الجنة». Чу гӀо ялсамане эр ду. Цара эр ду: «ХӀай тхан Дела, тхан наной а, тхан дай а», — аьлла. Хьасташ тхан дай а, тхан наной а аьлла. ТӀаккха АллахӀа эр ду: «ادخلوا الجنة أنتم وآباؤكم». Чу гӀо ялсамане шу а, шун дай а аьлла. ШафаӀат дийр ду цо кегий кхелхина долу бераша шен дена а, нанна а. Ткъа, субхьаналлахӀ, эцу гӀайгӀано бер дӀадаьллера аьлла, оццул йоккхачу йолах муха воккхур ву, собар доха а доьхна стаг, ийманах воха а воьхна. Оццул вай юьйцучул хӀара йолаш, хӀара ял, мел атта хьахуьлуш хӀума ду иза дан. Атта хьахуьлуш бохург хӀун ду, ахь дуккха а хьоьгуш доцуш. Хьо собаре чекхваьлла ахь АллахӀера йолий сацийсачхьана. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله». Бусулба стагга, бусулба зуда а цуьнгара, бала дӀабер бац цуьнгара, цуьнан берера, цуьнан даьхнегара. То есть даим зуьйр ду АллахӀ Дала и бусулба адам. «حتى يلقى الله وما عليه خطيئة». АллахӀана дуьхьал кхетталц цунна тӀехь цхьа а къа а доцуш. АллахӀа зе а зина, хӀокху дуьнен чохь дӀацӀанвеш ву иза. Хьоьга кхочуш долу хӀума, хьан бере кхаьчна долу хӀума, и кхалхар хьо зуьйш ма ву АллахӀ Дала. Хьо зуьйш ю АллахӀ Дала. Хьо собаре чекхъяьлча, чекхваьлча, къиношха дӀацӀанлуш ву. Хьо собаре чекх ца ваьлчи, я хьайн велла делла долу бер юха а доьрзур дац ахь, я АллахӀера ял ца хили хьуна вай и йийцина йолу. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من مسلم يموت له ثلاثة من الولد». Муьлхха бусулба стаг шен кхо бер делла волу, «لم يبلغوا الحنث», гӀера-метта хӀиттина доцуш долу, «إلا تلقوه من أبواب الجنة الثمانية». Эцу бераш шайн дена дуьхьал гӀур ду-кх уьш, БархӀе ялсаманин неӀалг. Эца 8 ялсаманин неӀ хула, цунна дуьхьал гӀур ду уьш. И тӀевоьдуш, من أيها شاء دخل, шена луъучухула эца неӀарх дӀа чухьа вер ву иза, эца ялсамане. Цхьа бой ву хӀинца вай и йийцина йолу ял, мел доккха хӀума ду иза, мел ду йоккха ял ю иза, жоьжахатах пардо хуьлуш, шафаӀат до цара, ялсамане чу буьгу цара шайн дай-наной, собаре хилча къиношах дӀацӀанло и стаг, инзаре дукха яккхий йолуш ю-кх уьш. И бахьана долуша, хӀинца и ял оццул йоккха хилар бахьана долуша, вай цхьаболу салафаш сатуьйсуш хилла, я жима кӀант, я йоӀ дӀаяларе. Уьш ца беза шайя, царна вон лууш ца хиллера иза. Царна а дика лууш, шайна а дика лууш. Сахл бин Хьанзалияс баха, радияллаху Ӏанху. Цунна бер хуьлуш дацара цунна зудчун. И бер дуьнен чу доллушехьа, леш дара-кх цунна. Цо элира: «لأن يولد لي في الإسلام ولد سقط فأحتسبه». ХӀо бусулба динехь долуш, ша динехь волуш бохург хир ду цунна иза. Бер дуьнен чу а даьлла, юха и бер дала а делла, и бер дуьненца кийра вахьа дожар ду-кх иза. Эцу хӀумане сатийсар, эцу Аллахьера йоле сатийсар дукхах ма деза шена, хӀара дуьне а, хӀо дуьнен чохь мел долу хӀумалла а. Бер кхалха а кхелхина, цу тӀехь собарера чекхвалар дукхах ма деза шена, хӀо дуьненал а, хӀо дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а. Ибнул Хьанзалия иза Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дита бохьа байӀат динчарах ву иза. Иштта ИбрахӀим ибн Хьарби. Цунна кӀант вара, ИбрахӀимул Хьарби кӀант вара цунна 11 шо кхаьчча. Къуръан дагахь Ӏамийна, фикъхӀ а цхьацца хӀума Ӏамийна, дикка Ӏилма тӀекхиъна оццул жима волушехь. И цунна кӀант велчи, Мухьаммад бин Халфо боху, ша веара и волчу цуьнга кадам беш. Цу ИбрахӀимул Хьарби кадам беш цуьнга. Цо элира соьга: «كنت أشتهي موت ابني هذا». Иштта и шен кӀант кхалхар дезаш вара ша. И ца везаш дара иза. Я и лела ца луш дацара? Дацара. Шена инзаре чӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза. Ткъа ша элира: «ХӀай Абу Исхьакъ, хьо ма ву дуьненахь Ӏелимстаг, массарна гӀараваьлла волу Ӏелимстаг, иштта ахь олу, иштта хӀума олу ахь. Хьох схьаваьлла волчу хьайн кӀантана, ахь хьадис, фикъхӀ Ӏамийна волчу кӀантана, муха эр ду, сан кӀант валаре сатуьйсуш вара со аьлча?» Цо элира: «Баккъала гӀенах гира суна, къематде дӀахӀоьттича санна. Бераш дара, цу бераш карахь хи чохь долуш цхьацца хӀумаш яра, хи чу, хи лелош чохь. Нах тӀе а оьцуш, царна хи лора эцу бераш тӀе вогӀучу хи луш. Цхьа чӀогӀа довха де долуш санна дара иза. Ша элира эцу цхьаьнга, эцу берашах цхьаьнга, шена а лохьа хи аьлла. И хьа а хьаьжжа, цо элира: «Хьо сан да ма вац», – аьлла. Ша элира: «ТӀаккха шу муьлш ду?» – аьлла. «Со ма да вац, шу муьлш ду?» – аьлла. Цу беро элира: «Тхо дуьнен чохь делла бераш ду тхо, тхан дай тӀаьхьа биссина. ХӀинца и тхайн дай тӀеоьцуш ду тхо, царна мала хи а луш», – аьлла. Цул тӀаьхьа иштта самавелира, цул тӀаьхьа бах цо: «Цундела сатесира-кх ша шен кӀант дӀакхалхаре». СаӀид бин Джубайр тӀаваф дечу хенахь шен кӀантаца, цо олуш хиллера-кх: «ХӀара уггар дукха дезаш, АллахӀа кхоьллинчу халкъах уггар дукха дезаш хӀума ду шена хӀара. Делахь а, уггар шена самукъа долуш хӀума а дара-кх хӀара», – боху, шен терзан тӀехь хила. То есть хӀара дӀакхелхича собаре чекхваьлла, и ял шена хила. Ӏамр бин Маймун бин Михранас бах: «Сайн деца вара со, тхо тӀаваф деш долуш КаӀбат гондахь. Тхан дена дуьхьал кхийтира цхьа воккха стаг. Иштта мара кхийтира и шиъ. Эцу воккха стагаца сан хеннара хир волуш цхьа жима кӀант вара. Сан дас элира цуьнга: „ХӀара мила ву?“ – аьлла. Цо: „ХӀара сан кӀант ву-кх“, – элира. „ХӀара сан кӀант ву-кх“, – аьлла. Ткъа сан дас элира: Муха, реза вуй хьо цунна?» — аьлла. Цо элира: «ХӀай Абу Айюб, — аьлла, — дика мел долуш долу хӀума хӀокху кӀентехь долуш ду-кх», — аьлла. Ша мел долуш долу дика хӀума, сатийса йиш йолуш долу хӀума хӀокху кӀентехь гина-кх шена аьлла. Цхьаъ диссалц. И хӀун ду, элира цо. كنت أحب أن يموت فأؤجر فيه. Шена дезарг хӀара дӀакхалхар дара-кх. ХӀара дӀа а кхелхина, хӀокхунна кхалхарна тӀехь со собаре чекхваьлла, суна АллахӀа ял яларе, и хӀума дара-кх шена дезарг аьлла. Цул тӀаьхьа сан да дӀавелира, дӀасакъаьстира и шиъ, то есть. Цул тӀаьхьа ас элира сайн дега: «Мила вара и шайх?» — аьлла. Цо элира: «Иза Макхьул вара хьуна», — аьлла. Макхьул инзаре воккха Ӏелимстаг ву иза, Шамехь хилла волуш волу. ИбрахӀим бин ӀабдуллахӀ бин Ӏалас баха Зухрис, сан да, шен дегара Зухригара дийцина цо. Ӏелимстаг виъ ву хьуна аьлла Зухрис. Эцу хенахь эзарнашкахь бу Ӏелим нах. Ну, баккъал баккхий Ӏелим нах виъ ву хьуна баха. Царах СаӀид бин Мусаййиб ву хьуна Мединатехь. ШаӀби ву хьуна Куфатехь. Хьасанул Басри ву хьуна Басрехь. Макхьул, хӀинца вай вуьйцуш валар Макхьул ву хьуна Шамехь аьлла. Мухьаммад бин ӀабдуллахӀ бин Ӏаммарас баха: «Макхьул имаму ахӀли Шам». Макхьул иза Шамехь болчу нехан имам ву хьуна иза аьлла. Иштта Абу Хьатимас боху: «ما بالشام أحد أفقه من مكحول». Макхьулал тӀех чӀогӀа Ӏилма хууш Шамехь ма вац хьуна цхьа а. ТӀаккха вай хӀинца цунна цӀе и мила ву хӀунда хоуьйтуш ду, хӀунда аьлча цхьа простой стаг ву аьлла дац и дешнаш. Ша дуьйцучун ойла еш. Шен кхана къематдийнахь хир йолуш йолчу йоле сатуьйсуш деш къамелаш ду цара уьш. Ткъа тахана иштта цхьа хӀума аьлча стаг, шен кӀант ца веза, цунна хӀара хир ду аьлла. Иштта хир ду иза нагахь санна и лело ца лууш, цунна цхьа даа хӀума дала хала долуш, цхьа иштта а долуш, и валар дезаш волчу стагана. Царна шайн бераш уггар дукха дезаш ма хила, цунна дашехь, ша мел долу дика ду цуьнгахь бохуш хилча. Оццул долуш долу дика бер, хаза кӀант, и хьанна везар вац, субхьаналлахӀ. Делахь эцу йоле сатуьйсуш бу уьш, шайн берашна а дика лууш уьш ялсамане чу бахийта, баккхий хилла церан къа а доцуш. Уьш баларе сатуьйсуш хилла цара, велча собаре чекхвер вара-кх ша бохуш. Амма ризкъ латтай я тахана дуьненан охӀлан санна, иштта хьежамаш ца хилла царна. Цара шайна ца юуш а шайн берашна дӀалуш хилла. Шаьш мацалла лийр бара уьш царна эцу хӀумангахь хало ца хилийта. Ризкъ хьокъехь, цхьа кхоьруш болчу нехан хьокъехь, цхьа стаг чӀогӀа кхеравелла, Ибн Ӏумарс баха: «كان أن رجلا كان عنده ولد وعنده وله بنات». Цхьа стаг вара Ибн Ӏумарна уллин гергахь. Зудабераш дара цуьнан, то есть кегий бераш дара цуьнан. «فتمنى موتهن», уьш даларе сатесира цо. То есть хӀунда сатеснера цо и даларан? Царна ризкъ латто, царна и хӀуманаш лела дог ца догӀура цунна. Ӏумар, Ибн Ӏумар чӀогӀа оьгӀазвелира цо, «أأنت ترزقهن», хьо ву царна кхин ризкъ луш верг аьлла. Иштта сатийсар ма мегаш ма дац и. Вай сахьабаш, вай салафаш сатуьйсуш хилларг хӀун дара? Эцу хьан хир йолуш йолу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина йолу ял, цуьнга сатуьйсуш хиллера цара. Цундела лууш хиллера царна иза. Цхьаболчу вай салафашна. Иштта хӀокху хьадисехь далил ду, бераша, делла долу бераша, бусулбане уьш ялсамане чу доьлхуш хилар, имам Ахьмада бо: «ليس فيه خلاف أنهم في الجنة». Уьш ялсамане чохь хилар хьокъехь цхьа разногласие яц хьуна баха. ТӀаккха шен бер ялсамане чохь долуш волу стаг, зуда, гӀайгӀано ша ийманах муха вон войтур ву цо? ГӀайгӀа хуьлу, вай гӀайгӀа ма хила ца баха, бӀаьрга хи ма дала ца баха. ГӀайгӀане ийманах ма вохавойта баха. ГӀайгӀане собарех стаг ша ма вохавойтийла. ХӀунда аьлча эцу йолах вер ву иза. Цо йийцина оцу яккхийчу йолашах вер ву иза. ГӀайгӀане хьайга хилчи, «إنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون», олуш хилла элчано, хӀай ИбрахӀим, хьо дӀакъаьстина гӀайгӀане ду тхо. Амма делахь АллахӀ реза волуш долу хӀума бен оха эр дац. «الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى», аьлла, собаре тӀекхвала веза. АллахӀна хастам бу-кх, АллахӀе ду тхо, АллахӀе доьрзур ду тхо. АллахӀан ду-кх цо делларг, цу АллахӀан ду-кх цо дӀаэцнарг. ХӀора хӀума АллахӀан гергахь хан тоьхна ду-кх. Тахана цхьаъ хьалхе дӀавоьду, важа тӀаьхьа дӀавоьду. Хьалхе дӀаваханарг шен къинош деш йолу, къинош шена дӀаяздеш йолу хан тӀекхачале велларг, ирсе ву-кх иза. Ялсамане чохь вац иза. Дина йина Ӏамалш йоцуш, ялсамане чу ца вахана иза. ТӀаккха мел боккха къинхетам бу иза. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.